tongo. Senior level ni tini kaisa bike rally, ma second bike rally kaisa rwkha. Maharaja ni netritwo Tipra Motha ni kolokjak. Abono bike rally je tongnai rokno jotono line by line kisa lagwi rwgwi. Kebono kebo overtake khlaiwi jotono chwng naithok khe himlai. Hambai. Khajani takhuk tei bukhuk chwng khwna 21 tarik Sunday. Tipra Motha bai organize khaijak o bike rally. Chwng omo khwnani chini je jonosabha office rono, omoni bagwi chwng o Gurjanagari area o kok pirlai tongo. Chini khwna bibinno area ni borok rok chini o jonosabha manjak phainai. Tai chini IPFT je dol chwng miya thansa wngmani sarigo Bubagrani Tipra Motha tei IPFT borok bo chini logi, logi rwnai khwnani o Obicharan hati o. Ei o rally no khaina bagwino chwng tini o bike rally ni bisingtwi kok pirlainai o Bujjanagar, Wakhinagar area o. Total tini bwswk bike wngna nok tini rally? Tini o jaga chwng thaisingo hisab phaiphuru prai 396 sai bike. Bo bo thaini phaikha? Omo yang Bujjanagar, Wakhinagar area, yang Mandai area, Simna area, omo khobino o bike rok. Beng beng thangjaknai tini bo jong? Tini o Bujjanagar, Wakhinagar area no gurijaknai. Kono cherai ani sakjama, ani dadani soman, ani ma babuni soman jotono khwna 21 tarik Sunday, Obicharan Raja Hatio, Maharaja Netritwe, Tipra Motha tei IPFT ni thwngwi kaisa kotor bike gathering khwlaijaknai. O bike gathering jotono. Jekunu rally ba program organize khaikhe tabuk IPFT thansa khe ma khailai tongo chwng. Tini bo bongni central je committee bai kok salaijakno o bike rally ni twi. O bike rally to actually khwna chini je 21 tarik khwna Obicharono luku kuthumung panda omoni bagwi si kok pirmung khailai tongo. Hwnkhe borok bo khwna manjaknai IPFT Central Committee bo chini rally o phainai khwna program o phainai. Hwnkhe tini borok jora kisa hwnwi tini manjak manliya, topho borok bongni flag rohorkha chwngno, chwng flag no thaiphano tini o rally campaign khwnani chini rally ni bagwi kok pirlainai. Biyang biyang thanai? Tini o Bujjanagar area pura kok pirlainai tei ayang Chontai, Obicharan, Toktu Bazar, Wakhinagar ayang di thangwi gurinai tini o rally. 24 tarik ni bagwi bo bahai khe preparation? 24 tarik ni bagwi preparation onek kaham. O 24 tarik ni bagwi bo kok pirlainai, tini bo o announcement khai tongo chwng. 24 tarik khwna bo khainai, soni bo khainai. Chwng jotono 24 tarik o Lefunga hati o kuthumlai ek loge chwng nokholai nai chwng Khumulwng bagwi. Join khlaimani yagulo, alliance wngmani yagulo bo bahai response tabuk? Response onek kaham. Miya Lefunga hati, Obicharan hati, Borkathal joto jaga baji soklaikha, Tiprasa rok tongthokjagwi public rok nokhor baikha, wngkhe tini bo soklainai, tini norok nukha na bike rally bo kwbangma joto lukurok nokhorlaijak o thansa ni mari no hamjagwi. Alliance wnglaimani yagulo to dui montri, cabinet montri Tiprasa tong, borok tikhlaijagwi mano, sorkarni bo tikhlaijagwi mano. Borokni o dedication no norok Tipra Motha hai khe, Tipra Motha ni leader rok bahai khe nahar, bahai khe kha hamya? Chwng onek bongno borok je step naharmani je omo onek kaham, chini Tiprasa ni bagwi naharo, chwng bongno support khainai, jeswk poito chwng bongno logi ri tongnai, jeswk poito borok thansa mane kom sanai logi ri thanai chwng bongno. Nangkukmani jora, nangkukmani jora, jora. Step ni jaban sa. Nangkukmani step onek om Tiprasa ni bagwi, chini hamkrai ni bagwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, o bike rally o je phainai rokno jotono no line by line khe distance by distance manwi chwng laini bagwi ang kha bai khe koijo. Kebo kebo obosto khainai o chwng naithok khe line by line khe. Obicharan Bazar hatio Maharaja ni netritwe Tipra Motha tai IPFT bai jugalijak kaisa kotorma jonosabha khaijaknai.